Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai, Assam wo tongnai pho ongthou, Mizoram wo tongnai pho ongthou, Tripura wo tongnai pho ongthou, nrao joto no khupor the thaisu sa ye khnari choungmo khupor khe bo sei. Kanchanpur sub division wo tongnai, joto suh chini mma-mpha ni sahka wo problem ktorma khe mai yagmo. Abo problem khe natural calamities hing ou. Tini abo khe mungha ma sing khe, watoi phai ye, kuai bagan rao kuhkhlai grum ye, nouhthai huhthai kuhkhlai grum ye buju kroi thanngnai bai. Mungnoima wo sing khe nouhbar ktor phai ye nouh huh bai sing ya ja ye buju kroi thanngnai bai. Kethama sing khe phraing kau ye thoi bai thanng bai ongnai rao bai. Kebroima wo sing khe, jemon ni nouh huh khamja ye buju kroi ongnai bai. Kebama wo sing khe, apheih akhu toi yo kchaukhlai ja ye thoinai rao. Tini kroi ye nougkha tal chaita skuh ka thanng ha sorkari borkari no tuidul tuithei ye khe, zai khe sakhruh ye keha neta pho brao no nangkhruh ya ongmo tate mai ya ong ye tongnai. Total wo, 209 families nouh rzangnoi nouh suh ka ou, brao no tui ye, YTF Youth Tripura Federation Central Committee ni Vice President bromnang Udoy Kumar Reang bai, akhe Kanchanpur Block Committee ni President, bromnang Firoz Reang, akhe boro wo tongnai, boro wo brao bai pa thanngsing ye zai khe khruhnai TWF ni tuiphang rao bai khe thanng ye Kanchanpur sub division ni bsing yo SDM sir bai thanng ye malai ou, SDM sir le kroi, are pho DCM sir bai khe malai ye salai ou. DCM sir khe brao no sa ou, joto suh abo nrao ni problem ong ye tongnai, 209 families no bo bar ni bsing yo joto suh ha je gothemo dei khe rangkho poicha lob ha ri ye rinai hing ye DCM sir khe yachaoh phi ou. Are ong baoh ye bromnang sir Udoy Kumar Reang ni sahka joto prathona khe di, sori saisto kaham khe tre, mma-mpha bipod apod klái ye tongmo no tuikhouh mai nai bai. Tini, brao ni sahka wo tre kaham samung tang mai nai ma ba panda wo Isor bini thing tongkhruh ye jati ni samung kaham khe tang mai nai ma ba panda wo nrao joto no kabo phi ou. Bru resettlement khe naima ba panda wo zaga nai ni baihkhouhnai. Nougkha sal 13ma September tal bosi sasi ni bosi kholpheh ni manching yo. Abo zaga nai naima khe Silachera bai Kalalogang wo thanng ye nailai nai. Are ong baoh ye nrao joto nai ye tongnai rao uaingsouh ye prathona khe lai di. Kaham khe nai ye pherao ye phai mai naima ba panda wo. Khakchang ha nrao joto Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai rao no.